El roncar no llega a ser un agravante para la sinusitis, sin embargo debemos tener en cuenta que el ronquido es una enfermedad y debemos acudir al médico para evaluar cuál es la causa del mismo, ya que si es obstructivo, producido por un desvío de tabique, esto sí puede ser una causa para que sea más predispuesta a la sinusitis. Si el ronquido es leve y el ronquido es solamente posicional, es decir, cuando solo se presenta en cierta posición, podemos mantenernos en alerta de si es que este va aumentando de intensidad. El momento que este se convierta en una situación permanente e intenso o llegue a apnea del sueño, que son las pausas respiratorias, es momento que debemos acudir al otorrinolaringólogo para evaluarlo.